in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 won't you let the light shine through. In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are
Meninas, bom dia, tudo bem com vocês? Meninas, espero que sim. Hoje é sábado, meninas, como vocês viram aí, já amanheceu chovendo, já passei o meu café, já tomei meu café e mostrei também as minhas plantinhas pra vocês. As bichinhas amam quando tá chovendo, menina. Aqui fazia vários dias que não chovia, aí choveu ontem à tarde também e hoje amanheceu chovendo, graças a Deus. E é isso, hoje é sábado, vou começar a organizar as coisas por aqui, tenho roupa pra lavar, tem o almoço para fazer, tem casa para organizar e conforme o que eu for fazendo, eu vou mostrando para vocês, tá certo? Fique aí comigo, fazendo companhia, tá certo, meninas? We will fly above the sky. We are heroes tonight. Town to town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon. Turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on
empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. Você já chegou aqui.
Olha, gente, quem foi que cevou por aqui, olha. Olha, eu vim ajudar minha mãe, ó. Vim ajudar a mamãe, ó. Muito meu vibrante. Tá vendo aí? Olha, meu bicho. Mãe, eu tô brincando, mãe. Eu tô brincando, mãe, na cama de mamãe. Eu tô brincando. O meu filho tá brincando na cama da mamãe. Eu tô brincando na cama de mamãe. É. O meu filho tá brincando, tá, mãezinha? Tá, mãezinha, mas eu tô brincando, mãe. Eu sou brincalhão, mãe. Eu sou. Ficou assim, meninas, meu quarto. Eu só arrumei a cama, passei a vassoura, porque como ontem a gente arrumou a casa, limpou tudo, ficou tudo limpinho. Hoje eu só vim arrumar a cama mesmo e passei a vassoura no chão, somente. Tá assim, ó. Aqui, ainda tem esses fios ali, ó, que é os fios da... A gente liga o ventilador, ainda nem tirei dali, também vou tirar e vou guardar. E tá aí, ficou assim, ó. A cama dessa semana eu fiz assim, ó. Branca com vermelho. E é isso. Agora eu vou cuidar do restante da casa, meninas. Meninas, eu vou colocar aqui um pouquinho de doce mamão pra mim, que eu mostrei pra vocês fazendo aí, menina. Aqui é doce mamão verde. Eu peguei 2 mamão verde, descasquei, lavei bem lavadinho, deixei de molho por umas 3 horas. Aí, botei pra escorrer, botei 3 xícaras de açúcar pra caramelizar, assim, como se fosse fazer um pudim. Quando o açúcar derreteu, ficou bem moreninho, eu coloquei o mamão. Aí, coloquei uns dentinhos de... uns carocinhos de cravo da Índia. E coloquei também um pacotinho daquele coco ralado que a gente compra no supermercado mesmo. É bom mesmo que tinha coco fresco, mas eu não tinha, né? Aí eu coloquei. Eu vou botar aqui um pouquinho. É a primeira vez que eu faço, menina, doce de mamão verde. A mamãe sempre fazia. Aí eu ganhei uns mamão da minha comadre. Aí eu fui fazer pra ver se eu acertava. Acho que eu acertei. Quem comeu disse que ficou bom. E é isso, meninas. Eu vou provar aqui, aí eu vou virar a câmera pra falar com vocês, tá certo? Oi, meninas. Vim finalizar aqui o vídeo com vocês. Hoje eu gravei um pouco do meu dia, meninas. Já tá bem de tardezinha. Hoje eu gravei um pouco do meu sábado pra vocês, né? Lavei roupa, organizei aqui a casa. Fiz doce de mamão, que eu só mostrei um pouquinho. Fiz meu almoço. E é isso. Espero que vocês gostem, certo? Desse vídeo. O mamão, meninas, o doce, né? A primeira vez que eu fiz doce de mamão, meninas. Eu ganhei os mamão, aí eu resolvi fazer, pra tentar ver se eu acertava, né? Porque eu sempre vi a mamãe fazendo muito doce de mamão. E aí eu fui tentar, fiz, quem comeu disse que ficou bom, né? Espero que não esteja mentindo pra mim, que realmente tenha ficado bom mesmo. E é isso, meninas, espero que vocês gostem desse vídeo. Não foi muita coisa, porque vocês sabem, né? É muito corrido aqui pra mim fazer minhas coisas, como eu trabalho o dia todo, a semana inteira. Eu só tenho sábado e domingo pra fazer meus vídeos. Aí este sábado, graças a Deus, deu pra me gravar muita coisa. E é isso, espero que vocês gostem do vídeo, tá certo? Amanhã, domingo, vou tentar gravar alguma coisa, eu não vou prometer, mas se der certo eu vou tentar gravar amanhã. E é isso, espero que vocês gostem do meu vídeo. E tchau, meninas, até o próximo vídeo.